Chasalo MDC Gita Debbarma Radhapur bisini Santihati eba Sumbar Bazar amchaini lukurok bai bwskangni bisi chongbarino twiwi kaisa koksa pandao achukha manjakha kwcham montri Mebar Kumar Jamatia no khobwi bodol tei kubun adongrok. Asalo kok sanani thangwi 17 Pekwajola Janmenjoy Nagar achukthaini MDC Gita Debbarma Radhapur bisini lukurok bai kok sanani thangwi sakha, swkangni simino bwskangni bisi chongbarno twiwi samung homung khlainani nangnai hwnwi. Tini obo hwnkhe chini Radhapur bisi 17 Pekwajola Janmenjoy Nagar ni under o. O jaga bisi visit khaina phaitani. Tini kwbangma large number chini bukhuk chong phaijak, chwla rok bahaino phaijak, Tipra Motha, YTF, TWF jotono phaijak. Hwnkhe chwng bwskang bisi election o bahai khe chini performance wngnai, bahai khe chini candidate rok select khlainai, abo borok bai kaham discuss khlaikha. Aboni pore o elaka o chwng tamo tamo development work khlaiman, abo bahaino borokno identify khaidi hwnwi kok kwcharmani panda tini. Radhapur ni simi Raju Jamatia ni kokthum, Chini Khorang.